待てや、真島。ほんまに身代わり立てるしか手がないんや。黒崎誠を守りきるには誠の死体が必要や。このままやったらいつか誠んとこにお前以外の殺し屋が来る。それより前にお前もやられるで。なんでそれがわからんねや。I'm not gonna kill a random girl for that. 向かってくるもん一人残らずぶっ殺したらばなんやとこそんなできるわけ。それが俺の流儀。おいやめろや。Like, let's say that girl was the target. Would you give Makoto that body for that girl? I don't think so. It's literally the same. その子の親代わりなんやろ。Hi. 1 hour later. おお、真島。よう来た。待っとったで。もうちょまで。何興奮しとんねん。そら興奮するに決まっとるやろ。お前、水草やないか。たった一人で。せやけど、これで一件落着や。ようやったで、真島。何の話や。何って。お前やったんやろ。あの写真の女。出ていた衣類などから牧村誠さん20歳とみられます。遺体は損傷が激しく、大阪府警では牧村さんが何らかのトラブルに巻き込まれた殺人事件であると断定。なんやこれも。おい、お前がやったんちゃうんか、あの写真の女を。やっとらん。やるわけないやろ。せやけどお前、死体は昨日お前が持ってた誠の服着とった。Yeah, but I trashed it. なんやと。朝店にデカが来てな、身元確認や言うて死体の写真見せられたんや。顔は潰されとったが服は間違いなくお前に渡したやつや。お前にや。 What? 変わったで、真島や。わしからのプレゼント受け取ってもらえたか。何の話や。決まっとるやろが、牧村誠の死体や。なんやと。あの子はこれで死んだことになった。あんたの雇い主もこれで納得やな。実は今な、あんたの店で飲ましてもろてんねん。 He knows we're gonna run from him now. For him now. ランドンか。いやもうちょっと。店やな、真島君。わしここ気に入ったで。 You shouldn't touch that, 今から honestly. 一緒に楽しもうやないか。あんたも早おいで。まあまあ座ったら。たまには自分の店で飲むんもええもんとちゃうか。西谷ってもんや。 Nishitani. Huh, like Nishiki. Homare Nishitani. Okay. 鬼人会。こっちの欲しいもんは分かっとるやろ、真島君。牧村誠ちゃん。 Why? あの子どこに隠しとんのや。 I mean, you knew about the plan, but you don't know where she is?
そしたらこんなでしょ。ちょ待って。ちょ待って。It didn't press the buttons. あ、もしもし、警察でっか。Yellow. わし、キャバレーグランドの支配人ですわ。何？今、頭おかしなったヤクザが店でドス抜いてますね。全然客やないです。強盗ですわ。はよ、助けに来てください。He's out of his mind. Yeah. これでわしは客やないちゅうこっちゃ。札も認める立派な強盗やで。支配人言うてたで、強盗までならんちゅう流儀はないやろ。大事な店を守るため。Yes, Majima learned from this guy, I think. What the How the fuck does this guy moves? Can't I? Okay, no I can't. I wanted to take the knife, honestly. Since you're going pink, I'll go pink as well. What? He's waiting for me to go, right? He's waiting for me to go. You son of a bitch, I don't fall for that. Easy. Aye. Oh, I know this frame. I saw this frame already. That was cool. Holy shit. Jesus Christ, that was so risky, I swear. Yeah, I pretend to fall for that. No, come here. Now let me beat your face. Fuck you. Fuck you, bitch. 警察や、そこ動くな。ないや、もう時間切れかいな。札の旦那方、わしがこの店を押し込んだ強盗ですわ。えろ、お騒がせしましたな。なんですぐ連絡してこなかった。ほうれん草。うっかりしてたんや。これから連絡する。はあ。でも妙なんだよな。例の女の死体。お前さ、なんでわざわざ死体の顔を潰したの？そのくせ死体には女の働き先の服着せたまま、死体の身元隠してえのか隠したくねえのかよくわからねえじゃねえか。I mean, I will just say I was beating that guy that you saw me beat when the police arrived, cause yesterday he wanted to kill the girl as well, and I killed her first, but then he went on the body and fucking smashed the shit out of her face. I don't fucking know why, don't ask me why. And now he came here and wanted vengeance, and so he tried to kill me and I beat the shit out of him again. So, yeah, let's go. リさん、言ってたから。許してくれるよね。リさん。おんとれい。わしら撃ったんか。You know that thingy will not protect you, right? Will not protect your skull from my fists. Yeah, don't push her like that though. お前ら佐川に伝えるや。俺らはこの町を出るぜ。こないした。はよかかってきたらぞや。俺を止めてみろや。
Okay. Joe Mattori. Joe Mattori. Kuch. Yeah, but be more gentle. Holy shit. Oh! I was about to say, is he about to leave alone? No, he's about to leave the heart alone. He left our hearts alone. Hello? If you don't shoot me in the face now, you're a fucking idiot. お前さ、ひどいよ。なんで俺に嘘ついちゃうの？悲しいじゃん。俺にこんなことさせんなよ。今度は俺もちゃんと約束守るつもりだったのによ。二人一緒に殺してあげるから。Oh, so cute, thank you. And he died. It's not Lee, it cannot be Lee. He exploded. なんだこれ。Okay, it's not Lee. That was the biggest bullshit in the world if it was Lee.